Učimo se norveščina. Tema lekcije: kuhinjska opravila. Forberede. Pripraviti. Lage mat. Kuhati. Kutte. Rezati. Hakke. Sekljati. Skjære i skiver. Narezati. Skrelle. Olupiti. Vaske. Oprati. Skille. Splakniti. Tørke. Posušiti. Koke. Zavreti. Steke. Coreti. Bake. Peči. Grille. Peči na žaru. Dampe. Kuhati na pari. Røre. Mešati. Blande. Zmešati. Helle. Naliti. Legge til. Dodati. Varme. Sigreti. Avkjøle. Ohladiti. Servere. Postreči. Smake. Poskusiti. Krydre. Začiniti. Sile av. Odcediti. Dekke til. Pokriti. Kutte. Legge til. Tørke. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaroluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.